Eje n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria bw'Ensoko TV na gukwandire na ndandonsi asore no gusaba kwanenga watware ritukeriga rie Jumatatu butuko bwe 11 mutinyo gatano mwaka bw'ikire bubere mirongo bere na isano nemo nchenkoro kwa Clinton Ndigi neigane mesa ya mayakuru Ensoko ensa emo hasitogocha kumurekera na kurigereria ari aenekiwe kurwase chinsemo au na aria bariki baito bamangana basangireri kurwase mambi yarenge ntambe kone kyanto chiko kumanya senchira ere engia seri bagari timu ingime gonkonya kurwase studio ya kabere to gusaba karanso ikobe na ntukurubono wika omwerio nyoro bayo na boko ya bwatia hama ya igakurwa Ensoko ensa emo wetera semitandao hito yekerero ya Facebook na YouTube na Ensoko TV wasase mitandao ya ne una Clinton Ndigi mwanjo murigeria taranyora ase enchira yobo ikirano ayigane gatia to kwariganrite botko bwalera. Such conduct is irresponsible, harmful, and inconsistent with the duty of public leaders to uphold the dignity and the protection of children. Igati yabaraye basubati komochia chinkwana choma senator Mochore Karen Nyamu icho chiarokana kumubodera maskani umwana munyaroka on the west Ukurwase constituency tamasiko disadvantaged asega ke tutaraji wakati kuraje 2027 abaraye banot mugirango bakiramo na koya eira yo gucha kubwaterana guikirane borayo buya namagendera 7 inchi. In just 2 years, this ground will host world leaders confronting the most pressing issues of our time. Naboigo hobomo bwechinse bwabekire riganayo mosingi hasa magacho yecha bisicha echinya aiga sense ya Kenya. Karibu sana mwanchumo rigeria se hense meiga bono kumanya senchira yobo ikirano to chakana robot rukobwatia hase to kumanyigwa huna egati yabara basubati bakorogwa no yokorike kero kyo wakilisho basubati ase county ya Kisii asobo chori bore bosio nabwo yokabero moseneto Mochore Gloria Ruoba nigo bono baikire omuswada ase wizara irietendeta mangana yegenka negekoro ose gender una henjera emo yogochia kugikeria hebikore bya basubati kondirwa na gutume kwa bobe okwana hisiko yechia bisiche wizara yo nigo bono ose nigo bo echigotoka somo cho Nairobi nigabara yabo bamochire bokongo moseneto Mochore Karen Nyamu ase enkwana abeka imebunge ya Senate yo batebire nigo yare gosegeta kondirwa kwa basubati no mwana omonyaroka kemobere muri kitolinet nyambane no arenga sayo robotiro ya senchero bwikira. Because I saw Senator Cherargei getting very excited when she saw a lady. Yeah, it's good to clarify. You might think that she's going to do your notes or your, it's good to specify which service that she's going to offer the Senate. So welcome very much. Yo nero enkwana ya mobekire omo Senator Mochore Karen Nyamu asa kongu asebono abarai abasubati batebire enkwana bune yo tebwenereti kurwa aso murai anene chinga kiechiga ensegendrete kurwania okunererigwa kwa basubati. Such conduct is irresponsible, harmful, and inconsistent with the duty of public leaders to uphold the dignity and the protection of children. The response by the Senate has been insufficient given the gravity of the issue. Stronger action is required from all institutions responsible for oversight, ethics, and public accountability. These incidents come at a time when Kenya continues to face rising cases of femicide, gender-based violence, online abuse, and political intimidation against women and girls. Continued silence and inaction by the government agencies, and particularly the Ministry of Gender, the continued silence and the inaction by government agencies risk
normalizing impunity. Gukwana imeyomucho Nairobi nigo abaraya bo boigo aborokigwa kurwase university bagikeire nganeyo na goteba abarai nigo babwenerete kwegerera abasubati natari gukwana chinkwana buna echo. I'm very ashamed with the current situation in our country whereby the dignity of women is being undermined. Women in politics face very many challenges after being in those offices. The dignity of the offices the women in our country hold are no longer there, whereby you find that the women who already step out to represent us are being humiliated in public. Their dignity is not there. Their respect is no longer there for our women in this country, and there is no one speaking about this one. And we expect to be protected. We expect to have representation. And it's okay we have representation, but it's not a matter of quantity, but a matter of quality. We might have 20 women as leaders, but they're not protecting us. They're the same women who are sexualizing us rather than protecting us. It was not something that came as a surprise, because at the end of the day, she actually showcased how she ended up there. And today I'd like to call upon all the stakeholders involved when it comes to vetting of this leadership, because as political parties, this is where the nominations are done. So I am hoping, and my prayers would be that we vet the right representation, and especially for women. Nigobono baruko boria gochia ase wizara ya agenda na boigo eserikali kumuimukeria Karen Nyamu egesusuro egetindi kubwatekana nenkwane yo. The resignation of Karen Nyamu is what we are waiting as early as today. Yes. We don't need an apology. You cannot apologize after messing up with my children. You cannot do that. So I think I'm hurt, and I feel we need immediate resignation of Senator Karen Nyamu. Senator Karen, you are a mother, and your remarks were very wrong. We are calling upon the UDA party, the party that nominated Senator Karen, to take disciplinary action against her moving forward. Sisi kama wamama tumekata. We want good representation in parliament. Now we would like to apologize to the young lady that was disgraced. So that lady is just a hectic, she's toxic, and we are not against her on anything, but because of her character, for what she did to our girls, and it is an embarrassment to the women of Kenya. Na napokuja saizi kutuomba kiti cha women rep, Karen, tunataka kukuambia wewe ni embarrassment kwa wamama. Tabia zako Karen tumeziangalia, na nataka kuuliza Rais Ruto, what were the qualifications za kunominate Karen? Ni hiyo kusheksheki yake ama ni nini ilikuwa inaangaliwa? Kwa sababu Karen hafai kuwa hata bunge. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Mebono murikito Linet Nyambane na roboti rwa senchira yobwikira ntogosika bosyo mwanchu murigereria ya mate ya Nyagosira John Kwaba kurwa ase ensemo ya Monga igotoka ase ward ya Nyamaiya ensemo ya bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigo ba mwakire mbu ya mono mo senator bwe county yo mushimiwa wa Kongo Mugeni asoko baika kubakonya elio baikiranie miroberio yo kuroberia matanga ya Nyagosira ya mate yo elio kwegandraria nigo bono barire ira yo guchoko mubwate yo borai abayigo bamubori agendera gokonya habande abare namaganyo unayo mugambi enchira gwakire nendagiraiga nande kende nkyalenge muchiyo yagotonda yakurara igo obukaigo. Abamenyi ba Monga igotoka ase wodi ya Nyamaiya asense mu bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigo bagokeire egetambukiro kyo museneta bwe county eyo Okongo Mugeni asogwesokia na gokonya Amati Omugaka Joshua Makori asoko mwene omwana obo Nyagosira John Kwaba uyu osirete nabono nigo batari kwenyara agwatorante ireiga watomeriria amate abantu bagochigika barigire ngomuchuria kende getayo nonye ne chonga yogochigochi ngai abantu bakwenda gochi umuntu sinyo sago kenga na atogochikorigereria omwana oyo ito abaigori basirete gocha morugio yagasira umwana yata kereta itetenjera ero no sirete. I want to appreciate asega sirio karatikenya sago sin akara ko ule problem we abandi bana ko totagererole and eso umuntu uri ko support yo mugusi. We thank you for that. Akara abandi bako genda to ko batebwatera matiangi nero agara to suke
bangire koigwa bono ndaye gochigo koigwa utago tegura ndo tokonye mechande seneta oyori tani kwa boli chikura kwa etu kia to matro montoreki ori ebo ando manto kwegene tnaida bon tramanya step kyogo chia akina bata diriga no tore maya yao kiagera na etoroche kurwane abantu bechikawa kurwane abantu bechaya lakini abande bakirete baganyete kabetangase tojiko bachikura lakini ekitori gokora kiagera ayo utoikange karo kimechando ana etobwate nigo bamwakira mbuyamona soko baikange ase chinga kiechi chinkongo nabari ira yogochia kogendera kumosira na kumubwata sio moseneta ase sabari yaye yoborai nabo igokwene kyango ikirania aro bokorrio bamenyi beka Nyamira nabamosaba agendera ko bakonya abande anyo amakongo abatari ngebirito rwana tire dime omondo tokwe gogotorwana se kante ide Nyamira nerikyo bone gento ndabatenkeriki ntochi komweba bono takire gotatate matega iga atagetama nyabantu bonsuki akwane nabara iga so bwenge tobe tayare komuira nya eyarabo ke kante ide Nyamira Bueno, niko engana nyambara gwa abageni mandu na toko enyomobere omugambi gwakorira amayana enda no mondo kakero mwana oyo tu atakirete nyang'au asira to korweria mbega taswayo gukumia to kabona naende nyakia nareka no mwana oyo atakirete abantu barato endo chigosira mwana ina basirete gochigechauri ari na bamenye tororo omwari oyo agasira nabo toijane tego ikabona yo gwato ikirange gwato tinyiria marira mazi nondo gochigokora iga mbakweba kerio koboria bakoebwongesi kabisa kakwana hekerekyo moseneta okongo nigo bona enekia na chikogendera gokonya na gusira bare no kugania asa konyara eri gochia koenekia buna omwananchi we county ya Nyamira kogendera senchirerengia inaitabire mabati yange 25 tago kwa council no madama chiko serikali nanga na ndandire na ese simbarati ya simbanero rai hoyo gaiga tukire kanyagara muri kuna ema tukire kanyagara lakini wale sengi njata bwadika ashiti tigaswa na gutoko muri ya ya muri pano kuko kana ni yosi mutu anya ko kera watu utabugatsa serikali to kera watu utabugatsa serikali to mumanye temachi nyandi ko bwadika ashiti nanga ntwa ko toko myoki na nese simba kwanya kubwata ngo ngiye ko toko begeregesa na ndi mandi ndi yesu ya ko ko ndi fa Clinton Ondigi, Ensoko TV. Tokoskabosia sorboti ronde manchumo rigereria. Mancho morigaria togosaba kwabira somo chando yo bwerio gito goskabosia sorbot na chika okumanya igati yaba kichikura kurwase enyomba yabagecho ebungia North Mugirango county ya Nyamira nigo bono batebire nigo barachikubeka essay yoko igwana igati yabo no yokorie kergo kyobo jumba senseme y'umushimo wa Joseph Kiangoi unamiro birikiara chiko bakora nyore kago chiko chorwa bosyo bachoryo bono mwaka bwechirubere 2025 na ibere bago kwana ensemo ya Ikonge nigo bona bagecho batebire ngamba chiko mwa okoboko Joseph Kiangoi asekergo kyobo jumbe asekerianga nigo baranyore amagendro ayo aranyar ko bakago ikiranirwa hase enchira ire engiye muri kito Steven Nyariki mbunde agotumanya senchira wikira kuri elinkori ere ngora yake nawa kurubisura soko etwatire kwa umwesimi wa Kiangoi tomoe amagoro twanchire tomo support togendere ku chimotwe abana bagecho kurubisura soko tutaye tubura yo ya to chengeri muna chiparanto bwadi mache ento bwadi
sitima ntubwati nande ntubwata bari mavale nyumba batokonya chigwiri cha twara ile uche kanisa kwana rukomoro yo magarende kuwa boarding station ya Getengereiri nende ngo twikira iga soko bana soko rosia kamati on ya soke echikoliro mu mweshimiwe to Joseph Kiangoi ekura yae etwa chaiga na bagecho na ne committee kurwa yabagecho igobona nende twame batya mweshimiwa na for any ceremony to succeed tukatotwale ekama committee erenko na ende point ende twame komotebi na bono ekero oragende na etoja tuanya kurbana murato korra kende we apa ntwa sign any memorandum ekotena ekero ko eno to korre kene ko to motebi na ekero ekura kato yo ko ekura na ndo sign memorandum na tu akoire ekura ego ko atore ekura na ende yentoja ko to korra ingento gete na gento gete igo ngomera igo na surwa ese que no group kya mugara ogecho tuaichaga igaso gusiro mwesi goito and no tutete boti atokonye mechande itubwate twamenyiro sogusombe matuka amani simiwe ito Kiangoi Mombasa oyo mwesi miwa omoremu ekekogera na korete gasia nene akareta moi paka kamuda na magoro igo Kiangoi no muntu omoremu na akorire binta paka kana chana paka nyamusi yonse visoni ono igo na kingota yonga oyo no muga ko omoremu akokore miremu tumanyete nga kokorare miremu nechinguru ande ntari kwa basa tari mwoga ono na kitu atebire muna itomenyete asekete aso orosana ime ntubwa sitima tubwa tima ache ono na gotomenyete orosana ono ntwanya kokonya rumo mwisi mwa chete tana kokonya jamo Tena mheshimiwa Kiangoi agenda bunge tena Kiangoi no mando maremu oja tumeende msuntaime wana Kiangoi tikana raia imukiriye university yo nyerire borabu igage nyomba igage taria magonga agutongainira no muntu maatega ani twaire omuntu le rongi kikura bono muntu tokwa kikura cheito Kiangoi yore maatega iga manyeme chanda yaba gecho na ndibule twaja rero abana bagecho twaje korochia omuntu itokoro ku Kiangoi atogambere terichoas ekera toire university to begerwe na hintu togoke muna abantu bande bagokete ekera twanyora twahurirwe ekogenda paka kiabonyo igo twaja so mwisimu Kiangoi atokonya mangana yu na inda tobekere gento kende torabe tokorigereri na intwe ambaigana riaraba akona gutoria koba omagwa kweke boga so mwana oyigoro na siringi 200 mwanje to anda so bosongo mwanje to ira na so bosongo boga tistore Joseph Kiangoi lero ngo kwana muri na boga simoni Joseph Kiangoi Totigarite ase ensemo y'ebunge yo ya North Mogirango Mwancho murigereria omujumbe w'ensemo y'umushimwa Joash Nyamoko niko bona atebire nga abarai bonsi b'ebunge yo niko barachigo chamo na kobeka ensemo chitobauti chabo chage siasa eriko korra abamenyi banyamira emirimo hamwe n'amagendero asoboiga oikiranwa n'aba MC bane kurwa ase ebunge yo niko bona omushimwa Joash atebire nga niko barachiko bwatrana ne bakara ensemo y'ikyamakeri kya UDS serikali bachikone kyangusira bare egangayo yokuriyegero kyoborai bwense kurwa sorongorwa gusi Fred Matiang'i hasiboigo habara yabatebire niko barachie kwenekia bachi gocha kubwatrana na korasiesa iga yomugusira chiko bakonya kwegenderia nigo hayiga kwano hekiguro gwichia bisichinya chia CDF ase ensemo ye sublocation ya Bukisaba unagotomanyo muri Kito Steven Nyariki mu basorero ase ensemo ye Krenyo ase bunge ya North Mogirango imeyanyamira ase omuyega bwekugora cyo bischen CDF nabo kwigorwa kwa bisyo mugambi Bukisaba location ase omuyega hora wano mujumbe bororo moskecho asinyamoko nenjere ye moyo ikirania magendero ase bunge yo bene walia bamanye tukurumaira CDF yoya nzitulumugaka orariro muske Geoffrey Masanya in 2002 naende mumaete mugano bw'umwaka w'igasiya kwaliteri yerengiya
kole skuru mwaye nyumba abantu bakaruje nenene yange borabu na North Mugrango korore kwirende bachikomororo ikero bataite bakorore gas kago kwanekerekyo Musikenya moko ni tebirenga abarai korwa ase bunge ya North Mugrango nabo igonyamira kobomo nigo bachiramo na gutware bikaro ao na gwanjirana gukora emirema hamo gotika chisegi ekyo cyabera ase kegetambe heriyo konguseramo MCs baitu ba North Mugrango abachire kwa kironi naenda kutuamwile na ni lazima tutafanya kazi pamoja tukiwa na governor Musikenya baro elinde on the west ukurwase constituency itama isiko disadvantaged asega kiyenke tutaraji waka chukura jia 2027 siyo kesi tulikata vizuri tuwabele tuwale mekutano regardless of political persuasions we've made a very conscious decision that as a leadership ni lazima tufanye kazi pamoja kiara tumetega rumwe wakachukura umwalete kide baisana nemo astoko ne aratote berene wangu asinchire yemo yokworokia yo nigo aba MCA bane korwase bunge ya North Mugrango bachichaso moyego yibo kwegora chia bisi chibene omwe MCA bwe wodi ya Mawawa Muskaberi Mose oyobokira Muskecho eri Ombongi oyitibo Muskeramic Square oyibekerenyo Muske Cheremia Unkaro aseko mo batebirenga nigo barache gosira Dr. Fred Matiang'i agoteba nono mubunge bunge yo Muskecho ashinyamoko nigo ekura yaye harasire asomo gusiara abe abarene bebirenga batale ko isasimakiani abarene basase tupiri naburwe wate umutro ne esko kadiaye ege tutwala kyale to ateba ingama twamito tobege tekemo North Mugrango anu ya nini by example to atebya mo itoba dismantango igatuta watu wa North Mugrango amo tokorega siamo including our government almost people tunya bado twesipi danga tuangelia toisarasire tunataka kufanya kazi moto makelie banota tena batata baso simati yangia bakurure pole sana ege to simati ya kuo tena kwa kila mati yitimo nyamo komura akani mati yangia kwa kila kura abaline bandera multakara mati yangia kura bantu baminto twangusira atamba kiromo twarwande chiseri eto ikaranza tukalenga yalingambia ekiagara ni abantu baito tubakorera stramo mbobe usembia na wabate ibari kitobega ngonde kwa ndali ko bangusiruke kuroto na tokwanda gucyari esaro gukonya ko bakuna kunya na nge tiganya ko kubwati ko mayala na yoto mononde abatana hosiri na 200 gutore gari ingonyoro nandi bisita abantu ibe tuikakumesia kulinga tumora igote atokore miremo asukubwatira ni vizuri koba asegendo kirgetana ni koba ngakuna bono CDF yebuno mushimiwa tebire ngajana kobo bono yanjire kobororo ekerekyo nigo chingwana chabwa tukunga Muskecho ashinyamoko nikagirenga na chekorosie chama yuera chekoreta abanyamiramo asekorende barache kumosira Dr. Fred Matiang'i erube yebeo yipira to tailonda bokura ki no le patraere testa e go support Matiang'i twasi piki Stephen Nyarikembonde Ensoko TV North Mugrango county ya Nyamira. Mwana murikito Stephen Nyariki korwa sensemo ebunge ya North Mugrango county ya Nyamira. Tugore na county ya Kisii mwancho murigereria
Unencheremo yogosira Chisemi me county ya Kisii nigo ritkoria serikali ya county yo hekoragwo n'umugavana Simba Arati yachaka kwena na chifom chechi basari go cha sabor kwa grade ya 10 mechi ward au ukwane mechi abisiche ward ya Bogeka nigo bono MMC we ward yo Richmond Manani ayenekire hobuja bumuroberi bogosira Chisemi ase ayenekire hamagendro au ase sector Chisemi me county ya Kisii nigo Richmond ayenekire umuroberi onde busemeroberi endemeya ya magendro ne chigo ikiranirwa ase abori abana inchi konekia una ngo sira bare hemeroberio eyo yonse muri kito Pethuel Machini agotomanya senchera yoboikirana Bunencheremo yogosira Chisemi me county ya Kisii nigo ruchukurero serikali ya county ya Kisii ekora no mugavana Simba Arati yachakyo murobero bokana na chifom chichi basari ucha sabor ko begere diga 10 mechi wodi a me county yiga sawa ukwane mechi abisyo wodi ya Bogeka nigo MMC bugodi yo Moscow Richmond Manani ayane kiribu ya bumurobero bogosira Chisemi me county ya Kisii asene kiri magendro ase sector ya Chisemi me county ya Kisii kubairesa iga una abantu baitu babogeka kulingana na serikali yetu ye county ya government ya Kisii eyo kora no mugabano yetu Paul Simba Arati intwe eto igende kerenge kenene eto tatekira umwana agende skuru kwa sababu umwana uyu atachite skuru mambi ntobwatige sako na obori mubuka bwatige ire borenseye obori sobongo. That's why orocho mugabana aimoke ko shilingi 3000 akamenda paka 5000 shillings of which narengereti naende umwaka wondo gocha ara go sichibese chinchimento chikeri busaba so that abana abade schools ebe nko akaniro bari bonse pie school ne county government abayibori abana baitongo nyubara amabere chibekari nchia chagete koros gukere sub county una bono nyaora ari koros tore bekari yemegati amatoka ari togo simeka etoko ira ari omigwa asiegwo obosi bwaro siwemega abana baegwe skuru bariera amabere abuga akiga banatari gaze ngwancha morenga kero muntu torateba ngabana Arati tigera ara kunte ya 10 Bigo nigo Richmond ya nekiremero birende emiya ya magendro baikranire nakoganya abana inchi babasire erioko yetabukia aye tiakorigerije bintu na kibigo korekana nchengo basabaiga ebira kitabye tongo chabire korospara lakini kamuranche abantu bari bagoticha makuri yani bagotiche metariri sama cha goetera kakimoende mutige ngwanje nantore boygo pare ritariane e para ni yeito twins nchebuna Richmond mwangakere chikura buya sana naiga asina korire se myaka yetatu wetera chinguru cyo mugabana Simba Arati nja koretwe myaka 10 nja koretwe kakirende ahino ko bwate nkore irembe to kuratiga ndakora none yetano kuchibusi abo munyago topima osebono lakini egento gyo kongo batebiga na konsana ku Simba Arati ekero ekikero kinaboko ina mwaori Kenyas akonsana na bere buna akonsana ku Richmond ekero nanya nabo nigensemo yabo ibari kurase ward ya Kitutu Central bayimrungani asogo kyagwe chifomu eche ward yo seya etu chifomu chimisa 250 chioka we are not happy. Ingi yako rajiba sijiko kea paka chifomu jiko kwa chinge na form 2 tekoro ndoki teyo. So we are appealing to our governor kindly to room MCO to agree chikura. Aligereria mangana Kitutu Central ward asenge ja population yeite igere igoro. Na kinkiriitira kiyatumeka kwena na chifomu echi nando omo governor ominto togo koboli na ebieka wa promised ne ki ngotwole grade 10 nkora abana ba grade 10 chi basari twale gosaba oto mentere nanda kabesa kande igoro ebese nensini ni ese wodio yabe ibuli nabange akwiranire igoro yengane yeyo kyagwe chifomu echo nigo MMC bwede yo ya Kitutu Central Moskedio Kinyarango aerero abayiburi ekikirire tayo 1.5 nerotwa enkwa abana ba grade 10 igo chifomu echi 350 na chango kaba abana abo ekero twakore verification etigare abana 300 igo asebono iga abayibuli bachire ga bange babwata abana grade 10 lakini ba Misiri chifomu na kino abaerezire nga chifomu nonye chiaringe ko bachinyinge egento kerororo ne chibesa chire chinke
chiatigarite balance irenke Asebono Moskenyarang'o aborio mugavana Simba Arati kwene kimnanko mentarari chi wode chiria chibwata abantu abange chifomo ekyo erio kogaya no muchando yo matukare bosio yongo sabanga governor ugwanja kurigwanjete ukatomenta consider chiwodi echiga abaiboli nkorera bare nabwo abaiga bagoteba mbanye bamisi chifomo ande bamisi chibeza ekiagera bono iga ngwanja ugateba inetaya ukamenta ku 5000 ku 3000 Kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin Bemano murigito Pethuel Machini noroboti rwasenchera wikemto goskabose mwanjo murigeria mwakilishi wabasabati kurwase county ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanyi niko bona aburira abantu bonsi babe omokia erio kwegenderia na kurenda obogima kago kwana asumo iga hobari tukuria rero himeyo mugonchoro ase wodi ya Kemera chinga kyari gusira abagotu ko asokoba amarangeti na boigo hebyombe bya boda boda asokoba chicheki nigate biro buna nigo hari neganga yoko ene kyabuna eamate ngo ekiniere na kwegenderia sebono aburira abantu bonsi be county ya Nyamira ko muamagoro yoko ba umugavana bwe county yo hekerobo chori bole bosio borache koba bowika kuranja koikomanyenga ekero kwabeiro monto bwate nyomba. You have a responsibility. A responsibility entangani nelinga koikokore memo abantu baugaragire. Naye kore buyore no more moinali kakikonya abantu. Tochake bakonyana nali turakinie binyoro gali esetore. Egento kyabeire gekongwa matukai. Ogochikorro mwana nyaraba moinalia nkonywara marwa konyuare nyasore naende nayore involved ase nyenchoko tebanga atabone ni moya nyasora nywa sareke kichange bese I don't care ejine yatututengira ni rasima tumanye nyasao toire responsibility yoko renda ki familia yesetore onya tokonyora mbara bachakire koni tinyasore bakonya marwa mabe bali barororo bako radicalize abana baitase ngingo chikokoro bosalia kamuranje as a community tutakabuatane to make sure to arendire community ya itone community ya itekine tigamba tabitini kwaba I am here and I am going to help this Nyamira of ours nibona atirase ngitu yabantu bane na ndega nonkoba throughout abantu ababane bakorere gasi throughout naende ni maitengo chigonchoro muri asenye ntiyo buyabwaino na beire nkona gokore gasi emereme mwangete kocha na nitaendelea kuwafanyia hiyo kazi igo bakiaba mame na nachire na barere iga kogenda muri guchi binyoro gochigonteberia abantu rero nari twaroriro mwana ori togoro sintogoro chiri no chiri na gotobalinde elinde mombwatesie kire kinyoro muna mwaruo genda mutebia abantu baitu tigamba tabitini kwaba I am here and I am going to help this Nyamira of ours naende ni maitengo chigonchoro muri Wancho morigeria abuno tokero motumoko homotangani aiga semesa ya mayakoro ensoko chins ensa emo toskaren koranda seika getere getambe tokandra kwa semya mange Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakere simi ase na 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishike gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oburuso bw'umuguse.
magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 Amaruni gagendrete gotose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Nsoko TV oburuso umugusi Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegemo inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi Nsoko bwa kiro mwancho murigari inche Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwata serikali asomo secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nsoko TV uboroso bum Karibu sana mwancho morigaria sensemega ya kabere mesema yakurwa Nsoko ensa emo biyamona soko kendra gusangana into nabono tokuskabosia sorobotiro kubwatia oyokoria hekerugo kyobo governor se county ya Nyamira engineer James Kemoni nigatebire nga here na erene kerugo kyobo governor akoria erigochia koenekia nachi kobakonya abamenyi bensemeyo Kemoni gagokwana haburi tukorigora se hekanisa ya PEFA ime ya Bumorito hewodi ya Bogichore nsemo ya bunge West Mugirango nigo bonekere kyatebire ogotaboro wechipara chingia nigo hamagendro ainekiri kotigara maiga sarire ira yogochia koenekia una nachikoyekiranwa yonsi nigabori abamenyi bagendere kweri kiaso bonge ko baba kichukura eri komenta omubaro horachi kumusira Dr. Fred Matiang'i asiganga yayo kori oborai bwense Nyamira sasa kuna mvua mingi na Kenya, si ndio? Mbona tunyokeraza? Lakini yakena tarakuru charachani maate gotira ikonge kuru ipumbulu chaga ikaga kari ya nene njatire na bishop. Karibu tukwame nisimike hapa. Shida ni gani? Hakuna barabara. Igongo tewa wale wasimamishi wa kaunti wajitokeze dua kolebi karagita na niruhusu niongee lugha yetu hivi karagita ndio hoda na naita nyama ya maambia pernaito orona eto wale barabara tu hapo si jororo lakini chakula limetenyevele tatereta itano wajitoke watoke kwa maofisi waende pale kwa mabarabara zile zimetengenezwa waone kama zimekuwa jibwa tumbo cha ngomya jibwa tikarabati ama jitali gotene no ani barabara jirabe ebi dele kare ka moni ara ke Nyamira mo ko mosagara ke dele ke ko mosagara mora ko bi tutamaliza hii ndio kile kwa tema yo moyo abantu baito
I was really disappointed, ama nilikuwa na huzuni kubwa kuona Nyamira ama kaunti zetu za Nyamira, za Kisii, tena ni Nyanza hatujajiandikisha kama wapiga kura wengi. Usemwona hiyo? Muliona? Mwekeza mkagane kubwana chikura? Wanyagetingene bishop yake ana maonde yobeli yatewa. No ulimo? Na ndo ni jubili. Lakini mwana ulitu tuko moyo kwa ndo kuatikana. Engakie yemoje moso wakati kurajia ndio kubwa tajika. Egere mwecho ole na mare ya ba motagete. Na egere wanyagetinge to kwa ni yogie himo. Egere ni tutosikuna bajami na bajami. Na natema kemoli ligano mugabana. For clarity, kusema wasiwasi. Kemoli tari kuligimo deputy governor Nyamira. Acho wale deputy amosigete amoyete lasi ekokoroge. Tari kusumbueti deputy cheito. Ingadi baga msoe Nyamira nde toma rembo njoke kerokeri tokole gazi na Nyamira tole tegere nyumba ya Nyamira tokala magerokere ya Nyamira tutige buruburu enyinga tutige kuorokia bantu beto chibesa kozi tole lakini wata tena ene yoka ne roho ta kurua ya Nyamira ikara kwa ile zinge ya mjere tali beta nyumba kwa tali kwa singe sibia ikara o ta na wa chiburi ikara kwa kwa ile sino chote kwele tukoskabosia sorbo tirondo mwanjo murigeria maiga yegetasini kiga Ensoko TV kumurikira ekirero kyo umurwaire aserieta Charles Nyagaka oreri kurwase enkinda ewadi itibwe bunge North Mugirange County ya Nyamira uyu hobeire gitanda asegika kimyaka 20 bono hase arwarite umutwe nabuigo umubere homogima nigo bono hanyara koba gakuinyurwa mugavana wa county ya Nyamira Musinyaribo nigo bono aesokire na gutuma hegari ase ya muya na kumweruka sinyagitari ya Nyamira referral hasagendrete konyora obubwenia nigo airaneirie mbuya mone gitaseni keiga hase hokumurekera engane yuno kwanekya bunango konyekare Shamatango kutara sinyanga ora nka ninka hasta kurwana chete skuru mkanda ngagojo kararwa na gojo ngarwa rong kachanga tema na gojo kachaka ngira nyaketai kachinga ngarwa yugo ngande nga kajigo bibo buru ngayo buru korkan ande kachanga ngira tenu ande ngaenda rong kategunta tempo turbono ko chwasiga kachikapura Tane ngoro kudena nyancho korere enke yene yo mugaka choni orere na mama gakoro kuraba kanyabu korere no mwana yo mintoro arite gakoro kuchari sinyanga gorere orware se miaka etane 15 iga chagete korwara kare class 7 korweri akababu no monto gochire riri ababu no monto gochire akatwara riote akatwara gari kagenda gukina mpaka gachari kabari nene twamwetire chinyegitari tukamuira mpaka tenuke twamwira tenuke bokonyi bukabora tugate turi kichibesa buturuko riri twari kichibesa buturuko tugate unando tarwari timuire nika tukamuira nitwachiete na tata ninge yo kadata tari gutwamara biga gutumenye kinyano gutumenye gamenye timechi yabo boraka Nggak tuh beri amaran betul cah dengan tadi begitu kira dia tu penyamban dengan nama tu satu toko rumah nu yang minta ruat. Tanya aku tanya nyomba kamar raja nak. Ika aku ada kata rasa nyomba siapa murah kata cia suami dia bakal aku kira bakir dia kira sebanyak. Itu dah betul cah dengan tu betul ni. Umur tu menjadi terama dan. Mungkin yang kini. Này có mai kita penjualan boleh tinggal itu, mana kita nanya orang mana harus punya mana ada kita nanya orang oh tanya masih nyari yang mana apa yang kita di bacang kawa banyak nanti kali baca pakai kawa pam boleh, sampai kali ambil orang Sama, kan itu kan kita ya.
bangira majiwa gasen konyoro bokonyi kurwa somo gafana na tome gari ache ya moyo mpaka kunyomba kone kana gendete konyoro amatibabu akipeke na nde mbatu akanira shayo mwako mugima to wakambi yamona so umugafana tega singi ya wire gakokora na ndo muriro tunagendete gushugulikerwa na nde nagendete gusibu gutoka tabambi yamona sekere engenje yetu twatuma etimu yetu kuri Nyagatare kubwatirana na bali balese community abanyetali bali batogeze community eri twabatuma rane ambulance ndit baenda paka bayikumuchiuri bali gereri ntino muriro yarenge naende bamuimuke kuroro bamureta paka Nyagatare ayiga bono gaige sare gaige Nyagatare se accident emergency kwanda goare ebipimo investigation elinde tomanyekane mburu ile kibomuriete kulwa kuchakira wanse kuweni kwa na boiko wetera so his excellency governor Amos Nyaribo ururo bokonyi gojisi familia ye despite gotome ambulance tipo chigalia sha yo muruire yakanirwe full year toskabasyo mwanjo muregeria soroboti ronde hobomo bwe chinse nigo bono weterase homorikyo monene bwe kiamekyo Antonio Guterres omurai bwensi ya Kenya William Ruto nigo baikirana asomoiga bukobeka rigana ryo musingi hasoko gandre chiabisi chinya echo chikwagachwa haiga ase ense ya Kenya ase ensemo ya Gigiri wikirana asomoigo uyo na baraibande gati abo muwaziri homonene asibono batebire getambo kirekigani gyo koenekya ense ya Kenya ya bero mubwata Kongo mu bwechinse na koene kyo kubwatira nechinse chinde wikirania hamagendro au kurensi yake mubwatani bw'ikyombe kyo mwaka bweri bwa muchimi kianda 50 nomo na isato hasebono batebire ikigani gitambukiro yo gochigo konya ensi ya Kenya heyuta yari bwate chiabisi chekyombe kya UNEP ikyombe kya UN Habitat negati chiabisi chinde wetania 52 chia obomo bwechinse. In just 2 years this ground will host world leaders confronting the most pressing issues of our time. They will gather in a new amphitheater carved into African soil and surrounded by the Kenyan forest. It will anchor a modern conference complex with capacity for 9,000 people, welcoming delegates, civil society, and the public. And all of this comes at a time of transformation for our organization. As we mark the 80th anniversary of the United Nations, we are reimagining how we work, how we deliver, how we lead. And we do so recognizing the role of this great continent. Africa is a driver of solutions, a source of innovation, and a voice of moral clarity in our shared pursuit of peace and security, sustainable development, and human rights. This is a very important occasion for us. We are truly grateful to the Secretary General and the UN family and the member states for making this project a success. And we look forward to partnering with the UN going into the future and for all the things that we do together, thanking the Secretary General for his advocacy, for his voice on matters that affect the Global South, from the international financial architecture, and I have had occasion to share this with the Secretary General that the Global South is depending on him to use his voice to advocate not just for the reform of the international financial architecture, but to also support the new Africa Finance. Toskabasyo mwanjo murigeria murai wense ya Kenya William Ruto hamo no murai wense ya France Emmanuel Macron nigo bacha kia sinchira ya bene hegikaro kya matukabire kira chikwani kwa senyumba ya KICC abo hasibanya ko babago kwandra emirobiryo yo kubwatirana yechinse chiga igati yechinse chiga birase chi sector au okona chinga kecho ni gabara yabe gababere baene kire una nigo barachi kubwatirana kwene kya buna orongo rwa Africa abo sense ya Kenya ro mubwata ndo chikwagandria nabo igo ense ya France yoro mubwata ni huwa mubwechinse cha Europe chikwagandria senchira lengia. The whole ecosystem around education. In Kenya, we have had to review the education system
and to make it competence-based. Also investing in digital infrastructure, fiber optic. They've just said we are manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets, whether it is phones, whether it is computers, and all that digital infrastructure. This challenge of building infrastructure is exactly the same in Europe. Computing capacities. Okay, if we want to make infrastructure, let's invest together. We have to build much more energy facilities, renewables, nuclear, in order to deploy electrification. And this is exactly what we want to do through the continent. How to educate and train more and more talents to make sure that they will be trained here in the best education system, with the best partnership, and they will stay and help the country to develop and help the continent to develop. Tukoska wasio mwancho murigeria muraiwe kia magia DCP no yokabere humuraiwense humukoro Rigathi Gachagua nigobono hareire komochia serikali hase hokoenekia hokonyoria ukobekwa biara kuyobwaterane tigwe ne bikore byo ugoita umurandia Julius Ndubia kagukwa na hase humuroberio bwa matanga hoenekiwa buko mwene Ndubia hase ebunge ya tetu county ya Nyeri. Gachagua negatia baraibande nigobono ba orokire hogotagoko kwabo njira he sector yoborendi he kogendigo igasensi ya Kenya seba mochirie habara yabatendrete che sector yo banakoba nagosaba hobotuki bwenekiwe herigo chokwenekia bonsi bakonekia obobegu kobeku bare biara na kwemokirikwa egetambo kiregetindi kerichiko. At Nakuru, Mheshimiwa Kimani Ngujiri, we have a serious security problem in Nakuru. Watu wanauawa kama kuku. Iko vijana 5 wamekuwa sodomized hapo Lanet. Iko watu wameuawa Nakuru. Na polisi wamewekwa pale, wote wametoka jamii moja. Hapa mlima yote jamii moja, OCS, OSPD. Kwa nini? Why are you deploying one community to be in charge of the police command in the Mount Kenya region and Nakuru? These reverends, I have seen them here, our parish ministers, moderator. They are men and women in fear. Most of these parish ministers here are my friends. My personal friends I've known for many years and their families. More than 100 of our parish ministers have called me. They are scared. Are we safe? Our family is safe? That is the issue. Reverend Ndumia did not die a normal death. He was murdered. And indeed, this is a murder most foul. So we are here not just to stand with the family, with the church, but to demand for justice. And we say so because it is the cardinal duty of any government. First thing and the cardinal duty of any government is to ensure the security of its citizens and to ensure the security of the property of those citizens. Ningetaka nilete rambirambi zangu kwa familia na kuomba Mungu aweze kumpatia nguvu na ususuani kwa sababu ya mawimbi ya kifo ambayo imempata. Kitabu cha Mithali 21:15 kinasema kwamba haki ikitekelezwa watu waovu ndio wanafadhaika, lakini watu wazuri huwa wanafurahi. Naona bango ambalo liko hapa ambalo linaomba haki. Na kwa sababu Waswahili husema kimebacho kikivunja ni nafuu kwa mchukuzi. Anayeongoza wizara ya usalama nadhani ndo anafanya wachukuzi pia wa Toska bosio mwancho morigeria hase horboti rokobwatia hega kolege tariki abotambe niko kiane kiwa sense mo bunge ya South Mugirange County ya Kisii mega yabegeni be kanisa hige Catholic kokora okorobekana komorembe hase barusi ya homobero honya gosira homongi na Jane Nyanchama mega yikenyorokia ekwirusanania hase bono oboene bwe amateyo wanyareko bagosabo bwene kigwe ase ekagere bunanigo bakobonirwa indemero ne chiamate chinda sense meyo murikito Dominic Onderi na nyarako bakago twarigandiria robotyo abaigeni be kanisa Catholic rwase parish ya Nyamarambe bakora no Musasrot Father Paul Kabito nigo banyarako bakora okorobekana komorembe litukeri rero kurwa ase chiro ya Nyamarambe goika ase nkayo mongi na Jane Nyanchama Samoita igotoka mekinyoro kya yora ase wodi ya Mutiche ebunge Mugirango kubwatekana no gusiri bogima bumo
nchiri tamanye kaini. We are not here to condemn. We are not here to revenge. Oyo wakaningo inyasa. Na yeko that the church come in to pray. What we have done today, my dear people, walking from Nyamarambe, abantu batechi bolicho bisichabo, batechi gasichabo, batakuwa chaga, te koge nasosa, te koge ndansebusa. Bali bonsi baikirana asomo yigoyega nigo banyarako bagusanga emisa yobwamo asibanyarako bagusabira amate anyagusira omongina Jane kubatekana no gusira ko mwana yorenge omoroki wa University ya Laikipia maiga ya eniga nyaratuko banando gusira omugakoe ayonsi niga kwenekiwo maiga yotebekananga nige kenyoro kenya tuko bakekwe ngusa maiga kubatekana na matanga yiga sabatanya tuko bagwika amate gange ase kanisa ya nyarako bakego esona ni nakorusio mobere asenkendu na konyoko bagwika asenke yiga ase barema oboina na kumutuguta oyo mwanchi obo Ukwana asa matanga igari umusasrot Father Paul Kabito anyare koba ogosa bari bonsi bakurwanirira abana be yamateye iga emere yabanya kugana amangana iga nagosaba abarayi mona bagambiko eriko sansura namangana yana koreta omorembe erikwa abayiga engeri yabo Irejeria gakureke niweke kurwa somo tuletiye mbere agaturuza se mugambi agaenda nini onde tayo oyugwete kerokyae oyugwete kerokyae na makwili alo nakatelaga ekra kibesi onye cheni okure kile mogonteria intemi na kingo usibesa inanchi yombe chiko wabo intemi Ayunare Ayunare Bokanyo etenyo mino ndara makorege Jega ta ki monto ya ye ro bore muteni okuru akori kuba to monto Iro bore muteni okuru Wani njana na wokoncha ko Mugabi mona kwata Inga isaba naba niga gore tugocha Na makora as YouTube ngero niga gore toralia ocha Bono ngeburia family yo gore tugocha tia bwate haki ya kuishi Bono bana mabwati ba kwandira ekere gore tugocha There's some statements more to make it here, make it here, abantu. Bana mapata za tuma usina boletu, one mapata ni maboletu. Aki. Naba wasika ne, tu ndio bana bako. Mwa bisama kinele ni. Amateri nyako bakewekaranaga niyo yasabira omorembe asenka yabo. Ase bonsi banyako bagusaba nyako bakonyora obwene bwabo no bwamama mwabo. Na balibe amate banyako bagusira ase basabira abarayi na bonsi gwesonania elikoleta omorembe asenka yabo. Mama amelala akiwa amepigana vita vikali. Na mama yetu amekuwa shujaa, amepigana akitafuta haki yake. Namwomba Mungu kufikia hapo tupate haki. Na wale wote wamefanya mambo ya kufunga mji wetu. Nasema Mungu anayejua kulipa awalipe haraka sana. Kwa father, kwa hii kazi yenye mama alikupea, alikwambia ukuje uandalie mazishi yake pia. Naomba isiishie hapo. Naomba uendelee pia kutuombea kama sisi familia yenye imebaki. Utuombee tuendelee kupata baraka. Awa making yone kamera. Bayo. Na bantu banya taro, mbabwatu mugambi, mbabwatu assistant chief, mbabwatu everything. The protocol. Mukwana babe. Kuripoti retsen kyo na be Mogian Soko TV kuruga igase kinyoro kya yorake gutoka igase wodia moticho. Ebunga ya Grange County si. Retara ne Dominic. Onderi Nyabuto. No ngende umuntu ledosa. Auna TTK. Toa
kitu kidogo. Wanchumo rigereria no tuika umweri wa soko kumanyaria ene kiwa semesema ya kurwa ensoko ensa emo butko rero cyaragire chinsa ibere cyabo no butuko nchenkuru kwa Clinton Ndigi aseri bagari timu ngima yankonya ko ene kyamaragine chibicha ngo cyara senchirengia to gwasabaga ndero gutwara burigeri ubya bemero bya gandata sembeo tomira na sembeo gikoraga chinsa esatu.